Urian hinaholongan itu hatta Yesus Kristus parhalado rap dohot panitia pesta gotilon tahun 2020 pasahaton tabe jalahoras ma tuhamu saluhutna ruas ni huria asini roha madihamu jaladame nasihat tuhat taima na mga ramoti hamu saluhutna di bagasan sadarion tamado hita madok mauliate tu debata pardenggan basai ala saluhut asini rohana paddonganionna dohot pangaramotionna di pardalanan ningoluta tamado nang di bagasan sadarion huriata patupahon pesta gotilon makalason saluhut akapabayanana dohot pasu-pasuna naung tajalo di ngolutabe ido tutu pinuji marebata tahama uliatehon madenga di basana atong di bagasal lasni roha dohot olop-olop tapuji magoarna jalata pangiar suarata lau mangedehon sangap di jahoba tungso tarasan do balga ni holong ni rohani di bata jala tungso hasuhata do denggan di basana atong haholongi ma di bata sian nasa roham sian nasa ati-atem dohot sian nasa pikiramu robi mahita tujulona tasoba maibana
manasida dohot akan nahumaliang dolok-dolokku gabe kasih-kasih. Jalamar sonang-sonang nasida di tano nasidai ninna Tuhan Jehovah. Atong rap jongjong mahita saluhutna mangedehon. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mepalangit dohot tanoon. Saluhutna si lehon-lehon nadengkat dohot nasau libasa namau lihutus, narosian banua gijang doi, sian amaniak hati uron. Dangadong anggo di ibana parsorion manang halinuni pakkusoron. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami nadiban wa gijang. Hodo haroruan di sudi nasa dingkan basan amaragam-ragami. Alani pasu-pasung do ubay marparbue sudi naniulan di tangan nami. Jala di parmudu hodo hami natidopam asa unang rapar. Di bayani marpu hami nuaing madok mauliate sian nasa roha nami tuho. Siat tangamu do sudihu calo hami, nasa nadinggan tu daging nami, doho tu todi nami. Jala asini rohamdo mangaramoti hami, opi say jalo mahamuletian ni rohanami. Akup ni i, say liyo matodim tu hami, namamuhai dohot patiurhon, mata ni rohanami, asalam huida hami, asalam ringgas rohanami. Mamuji dohot pasang apoko, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede, 740 ayat 2. Dari tu mami
Bangi kamu mapatik di debata, ima patik palimahon sahatu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomudo natorasmu, asa martuaho, jala liling mangulu di tano na nilion ni Jahoba de Batam diho. Paonopon, unak ko mamunu. Papituhon, unak ko mangalakup. Pawaluhon, unak ko manako. Pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu. Maradopon dongan jolma. Pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Jaladang jadi haliangan ni roham, donga saripe di dongamu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang kodana, manang diape ugasan ni dongamu. Ido sahata, atong rap mahita mangido gogo, mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobartu patik bi. Amin. Maredehitasian buku ede nomor 122 ayat sada dohot opat. Poti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan, para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa nadangulon. Ro tujolo ni habangsa habadiyaumi. Manopoti jala mangangguko dosa nami, masai jujut warsaki habihu, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabainan nami naruai, daku haholongi hami hosian nasa rohanami, dohot sian nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dusot diri nami, hubai kami.
dibaheni tamado rimasamu jala uhumamu hami tu hamatean saliling dililing dai. Alai nama porus mahami nuaing tuasini roham nagodangi. Mangido sian nasarohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Si panguluhani. Dohot alani guarmu na abadiai. Ali Tuhan. Saya sima roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni di bata taringo tu hasesadi dosata satok kido hutadi koko alai papungu-pungoku mahomuse marhite-hite asini roha godang tagad di parmiar ni muruku utabunihon bohiku satokin mararupoko alai marhite-hite asini roha godang asiaku ho Ninna Zahoba si padua ho hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Pokal Solo mewakili sekolah minggu remaja na binuani Esrani Boru Siregar. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mukjizat sertai tiap langkahku. Engkau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan
Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mukjizat sertai tiap langkahku. Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mukjizat sertai tiap langkahku. Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Engkau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Maredehita sia nomor 467 ayat sada dohot opat. epistel di mingguta sadarion imana tersurat sia Jakobus bidu 5 ayat sada sahatu onom. Hamu akan namora tumatangis mahamu jala mangangguhi managam hapur suhon nanaing songgok tuhamu nunga busuk hamarawan muna nunga ngikituan ulos muna naung tasiko dosere manang perak muna
Jala sitidangi do pakamudo tasiki, namang gagat songon api, di papungu hamudo harta diakka ari dapar pudi. Namang ngaung donani dobo muna, ima upani angka pangulona, mangotil angka haumamuna, jala pacuon ni angka panabi, nunga sahatu pinggol ni Tuhan Sebaot. Terlebih di pargado buso muna di tanoon, di papungmok kamudo dirimuna di ari pamotongan. Dihumi dibunuh hamu do patigori, yang dialo ibana hamu. Ido sahatna, martua do natu mangihon hata ni di bata, jalan nau piopsa. Amin. Ede pujian mewakili NHKBP Roni Dohot Gideon. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tuhan tak pernah berdusta, Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mujizat nyata. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang kita alami. Namun satu yang Dia minta, Agar kita percaya sampai mukjizat menjadi nyata. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tuhan tak pernah berdusta, Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mukjizat nyata. Oh, Dia mengerti, Dia
percaya sampai mukjizat menjadi nyata. Dia mengerti, dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Dia mengerti, dia peduli persoalan yang kita alami. Oh, namun satu yang dia minta, agar kita percaya sampai mukjizat menjadi nyata. Sampai mukjizat menjadi nyata. Marede hita sian buku ede nomor 750 alu ayat sada doho 2. Tidako maha porsiautai songon nahina tidako didongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mepalangi dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean siap todi parbadia adorang suhabubuhan ido tu hatta natu maun na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargugu na suhatu dosani disima ibana pai mamulak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon na mate au porsia ditode parbadia jaladong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akka na badia
dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulu sogot daging halak naumate, dohot dihangoluan nasura sudah. Amin. Tatangihon ma tikting di huriata. Titing dihuriata di bagas samingguon. Minggu 15 November 2020. Naparjolo. Gore Minggu pa 20 tuluhon dong Trinitatis. Napaduahon. Sermon Guru Sekolah Minggu. Di hari Rabu tanggal 10 November 2020 dipatupa do sermon Guru Sekolah Minggu via Zoom ni uluan huria. Masuk pukul 10 siang WIB. Tulu, sermon lansia. Sermon lansia dipatupa di hari Kamis, tanggal 10 siang November 2020, via Zoom. Ni uluan huria, Mang Pendeta. Dimulai pukul 10 siang 30. Paupaton, sermon perhalado. Di hari Jumat, 20 November 2020, dipatupa do sermon perhalado, maringanan di ruang konsistori HKBP Kebaran Baru, masuk pukul 10 siang WIB. 5. Pesta Gotilon Huria tahun 2020. Di Minggu Sadarion, 15 November 2020, dipatupa huriata do Pesta Gotilon. Maka melatehon saluhut dengan bahasa, dohot pasu-pasu nebata naung tajalo di bagasat tahun 2020. Permingguan sadarion dipatupa marhite live streaming sian gerejaon pukul 12 WIB. Mulai madi amanami tim nasian huriat HKBP Kebaran Baru nani uluhon mata situa merpin panggabean di haradon nasida rap do tim patupahon live streaming perminggu do Pesta Gotilon HKBP Kebaran Gandaria di Bagasa Sadarion. Pasahaton nami do mauleate nang tuhuria sarasot HKBP Kebayoran baru dohot HKBP Tridharma. Na mewakili sooni nang tua manami inanami padita se HKBP Resort Kebayoran di haradaon ni rohamuna manggohi gokko do jojo ni huriata madohoti parmingguo do Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Gandaria Sadarion. Paunopon hasil Pesta Gotilon Sadarion diharapkan huriata do boy menutupi anggaran huria tahun 2020 do mengurupi dana natal huria tahun 2020-on alani tatupahi maulaunon sialas nerohata hobar tu pasu-pasu na pinalumehon ni Tuhan itu hita acara Pesta Gotilon do napasahato silua dipatupa dong marpelian sipul jamita. Napasahato silua mewakili naparjolo Sekolah Minggu Esrani Boru Siregar napasobulung Roni Sormin mewakili parupuan Situa Boru Sibarani mewakili ama Insinyur Andor Siregar MSc mewakili lansia Situa Nyonya J Pasaribu Boru Rajagupu mewakili Inahana Situa L Boru Marpau mewakili Situa Sektor Situa RH Siregar Geral Pasaribu mewakili sektor Situa R Nenggolan Eboni Nenggolan mewakili sektor ni Situa O Papahan Harlan Simatupang mewakili sektor Situa E Bor Sibarani Emi Boru Tapea mewakili sektor Situa L Boru Marpaung Sarah Boru Sormin mewakili sektor ni Situa E Bor Situmorang Boris Naga mewakili sektor Situa R Boru Simamora, Kani Boru Simamora, mewakili sektor Situa M Papahan, Gideon Papahan, mewakili HKBP Kebaran Baru, Pinasa Matu Kebaran Baru, mewakili HKBP Tridharma Suang Sonima. Papituhon, acara hiburan Manang Tortor,
Dung sibul acara parmingguo do pesta Kotilon sadarion di patupa panitia do tortor sian panitia ni wakilan ni 5 halak panitia manang paropuan. Pawaluhon parminggu ni sekolah minggu di minggu sadarion parminggu ni sekolah minggu di pasada dohot parminggu ni nama godang di tonga-tonga di bagas tabi alani arop situtudo rohanami dihamu amanami inanami nang dadana sekolah minggu naso tarbahe madohoti parmingguon di gerejaon na parsidohot dohamu mengikuti ibadahon di bagas tabi marhite na mengikuti live streaming sian gerejaon pasiahon persembahan minggu pilihan minggu pinabotohon tu sudah ruas ni huria nanang pasahaton pilihan minggu keluarga pilihan bulanan hamulateon bodi transfer matu rekening huria HKBP Kebayoran Gandaria atas nama Lince Marpaung nomor rekening Dawe Tabereng. B. Gotilon songon nang pilihan manang silua keluarga silua kategorial donatur silua huria saresot ditransfer matu rekening panitia pesta Kotilon atas nama Nelly Adriana Siregar, Bank BCA nomor rekening tersedia. Pasapuluhan, minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di Namoding. Tuare minggu tanggal 22 November 2020, minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di Namoding. Di permingguan ujung tahun parhuriaon ini, jahonoton madisi guar-guar ni dongata sahapor saon sian ruas ni huriat tahun nang marujung ngulu sian hari 25 November 2010 sia 22 November 2020. Pasapul sadahon rapat resort ditunda sampai bulan Januari 2020 sada. Warta keuangan tuhuria sia juta 800.000 tu pusat 600.000 total 10.400.000. Persembahan ibadah minggu 8 November 2020 jumlah 6 juta rupiah. Persembahan silua pesta Kotilon pengumuman sudah silua keluarga 45.700.000. Daftar donatur pesta Kotilon 107.200.000. Songoni masahat ni tikting di huriat di mingguon anggiak di pasu-pasu tu atta maulade. Hatta huhuasisian Ketua Panitia Pesta Kotilon. Na hupar sangapi hami, amang pandita resort, amang pandita timbul sitanggang, dohot inang, amang uluan HKBP Kebayoran Gandaria, amang pendeta Hercules Panjaitan, amang uluan HKBP Tridharma, amang Apilas Aritonang, songoninang di amang Pendeta Pasaribu, ulah-ulaku, songoninang inang Bintang Siregar, dan songoninang di Akka Parhalado, Dongan Parhalado HKBP Kebayoran Gandaria, di jemaat semuanya, dan undangan yang pada hari ini bisa menghadiri Pesta Kotilon HKBP Kebayoran Gandaria. Selamat hari Minggu. Selamat Pesta Kotilon HKBP Kebayoran Gandaria. Pesta Kotilon adalah suatu pesta tradisi Nihalak Batak, orang Batak, yang merupakan acara syukuran
atas berkat yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita selama tahun 2020. Jadi kita layak mengucapkan syukur kepada Tuhan karena kita telah diberikan berkat selama tahun 2020 ini. Memang pada masa pandemi ini ada juga yang bertanya, apa kita masih layak mengucapkan syukur? Mana kita dapat berkat? Bahkan ada juga yang mengatakan, saya tidak memiliki pendapatan lagi karena sudah di PHK. Tetapi ucapan syukur kepada Tuhan, berkat yang telah disampaikan oleh Tuhan bukan semata-mata dalam bentuk materi, tapi juga dalam bentuk kesehatan, hati yang senang, berbahagia, dan kita masih diberi kehidupan sampai dengan saat ini. Kalau pesta Gotilon itu, kalau di kampung kita sekali setahun, yaitu pesta panen, yang dikatakan panen. Karena kita hanya menanam sawah yang mana panen sekali setahun. Nah, kalau zaman sekarang kita menerima berkat itu bukan hanya pada masa panen sekali setahun, tetapi ada juga yang tiap bulan kita menerima berkat. Ada yang tiap minggu, bahkan ada yang tiap hari. Bahkan buat sebagian orang ada yang menerima berkat panen setiap menit. Apalagi dia bermain di saham yang saat ini setelah Presiden Amerika telah terpilih diganti, saham naik. Jadi banyak juga yang telah menerima berkat karena yang bermain di saham. Tapi kita juga, saya merasa bahwa jemaat HKBP Kelurahan Gandaria selama tahun 2020 banyak menerima berkat, mendapat berkat. Hal ini dapat saya rasakan dan kami lihat dari hasil pengumpulan dana dari panitia yang telah berhasil sampai dengan hari Jumat kemarin di atas 90%. Belum termasuk Silua dari Kebayoran Baru dan dari HKBP Tridharma. Mungkin apabila hari ini telah kita terima nanti bisa mencapai 100%. Puji Tuhan, mudah-mudahan. Apalagi Amang Ampilas sudah dengar lagi di sini dari Tridharma. Jadi kita bersyukur hari ini telah kita bisa laksanakan Pesta Gotilon HKBP Kelurahan Gandaria. Dan kalau saya lihat yang hadir di atas jumlah setiap minggu yang telah kita lakukan kebaktian. Dan saya lihat ada yang baru kali ini dalam tahun 2020 semenjak pandemi ini pergi ke salon dan pada hari ini telah memakai pakaian yang sudah lama tidak dipakai, yaitu baju kebayanya. Puji Tuhan, mereka semangat. Semoga Pesta Gotilon ini membawa semangat buat jemaat HKBP Kelurahan Gandaria. Saya juga menyampaikan terima kasih kepada seluruh pengisi acara, ya, kepada dari Sekolah Minggu, Esrani, aduh suaranya semakin bagus. Demikian juga Roni dan Laikup Pakpahan, suaranya semakin hebat. Ternyata semasa pandemi ini sering bernyanyi dan latihan di rumah. Ya. Semoga pandemi ini membawa kemajuan dan kebahagiaan buat kita. Dan juga kepada tim live streaming dari HKBP Kelurahan Baru yang dipimpin oleh Amang Sintua Mervin Panggabean dan juga Amang Sintua Beri Tambah, teman saya Sintua, dan juga Sandra. Terima kasih Sandra. Ya, semoga Tuhan melimpahkan berkatnya buat kalian semua. Dan juga kepada panitia yang telah bekerja keras, ya, khusus walaupun bukan panitia hanya sedikit, beda dengan Pesta Gotilon biasa. Pesta Gotilon biasa
panitianya di atas 25 orang. Kalau kali ini panitia hanya 7 orang, tetapi semua Parhalado turut membantu kita semuanya. Terutama Amang Pendeta Hercules di masa pandemi masih disempatkan berkeliling mencari dana ke calon donatur yang dipandangnya terbuka hatinya. Dan puji Tuhan berhasil. Semoga HKBP Keboran Gandaria ke depan di bawah kepemimpinan Amang Pendeta Hercules bisa semakin maju semangat dan apa yang kita cita-citakan bisa terrealisir. Dan saya sebagai panitia, sebagai ketua panitia, makanya saya pakai ini, apa namanya ini, taki-taki katanya ya. Nah, karena kalau nggak pakai ini nanti saya disangkain sebagai pendeta. Jadi saya pakai ini aja supaya tarida isedona ketua. Jadi ya, kalau ada kekurangan dari panitia selama kami yang bekerja selama 2 minggu ini, ya kami mohon maaf kalau ada kekurangan baik dari segi kata-kata maupun perbuatan. Ya, semoga kesalahan itu dapat kami perbaiki pada hari-hari yang akan datang. Jadi dakola gudang sidok menokku ngamat saya gudang nakining tik tinggi. Jadi sautik ma upa selesai homa kata sambutan sianau ditupak debata jala di pasu-pasu ma saluhutna Huria HKBP Keboran Gandaria songoni HKBP Keboran Baru dohot HKBP Tridharma dapok nani luluan jupang nani jalahan hibur-hibur magodang akada danak penggeng saur matua nang akka na tua-tua. Butima Horas. Tangyang pangodianon diuluhon ni Inata Padita Bintang Seregar. Hurian itu hata Rakmahita Martangiang di bagasan Tangiang Pangodianon Martangiang Mahita mangalupitanga marsobahami ali Jahuba di tonga-tonga ni bagasmu di Huriam dinau hujakon hami hujalo hami macai gudang akapasu-pasum lumobi Tuhan di Huriam HKBP Kebayoran Gandaria natongon di bagasan sadarion patupahon parsobahon parmingguon ima pesta gutilon tung takas doli Tuhan di luas ho ruas di Huriam nak kuriami marnida mamilang-milangi manatap tupudi dia ka pabahenammu, dia ka naginotil ni Huriam. Ima marhite naong di Joho jala dipilit ho, hami sa luhut na, gabi aka anak do burum, majak ko barita na ulii. Parsidohot di haluaw ni, parsidohot di hatuaw ni, ima di bagasan Yesus Kristus. Jala alan sinodangan di barita nauli do hapor siyaw si songoni ma Tuhan. Gabi takas panadaw nami, disalut aka pabahenamu di ngulo nami. Atong nahujalo hami o Tuhan, jala nahupiliho kami on, siyan asini roham doy. Mulutung pe hubulus hami nuaing ng portibyon. Hamaolon ala ni COVID-10 siyaon. Alay dinauduk kami Tuhan, mga rimang-rimangi, mga ruji-ruji na sa pabahenanmu, laos disido Tuhan songgop, Tuhami roha mauliate na takas. Marnida manigati, ace gudang Tuhan. Ay molo hubegi hami huberek kami, jopok na hape ngulo namion.
Tung apala asini roham do Tuhan napaluasok kami. Dope. Madala ni tiki parasyanon. Tung apala asini roham dope Tuhan labui marmudu-mudu ngulu nami nang pe macai maol nuaing di godangan ruas di huriam parngulun ekonomi. Alai. Hodo Tuhan na manuturi. Jala mangalehon hasabamon asa tung cukup di hami. Marhite-hite panugulogo ni todim laho patupaho na kanariko di ngulo nami siapa hari. Nang dileo kodogogo ditukol-tukoli hodo akan namar sahit. Garia dan nakpeso guari hami sada-sada Tuhan. Ubege hami do macegudang nueng ruas di huriam na di bagasan hagalion ni pamatang. Jala gudang namar sahit maceposi. Nang pedang tukhay mangibati. Dang tuk tangan nami mangurupi. Alay tung apalahodo Tuhan. Nahuhapo si hami, jala jojo hami. Jala hudok kami mau liate, ala di pargogoiho. Aka ama nami ina nami nang kaya nakomi di bagasan nakapangubation. Nang songoni, say tugu di bagasan haporsyaw do pakirimon. Tung pasu-pasum sabing dua Tuhan ni atau kudok kami mamoliate. Nang muloboy ale Tuhan di masa pandemyon nang pemaol akayanakon nami di bagasan persikolaan na maduhoti godang akatantangan alay widahami do Tuhan di luas hodo na kami maday akayanakon nami maday kesempatan nun. Asa marite Tuhan ang nasida pe mapareahi. Dada hola parbinotoan na alay. Mental na, karakter na, asa teruji nasida Tuhan di parsitutuon. Mangarade masa depan na. Ato ngaliamang mulo pedang buhugwari hami sada-sada. Kapasu-pasum lang diluaso kujalo hami. Dangalani hamalon nami manang haburjon nami. Dangalan na daulat rohan nami Tuhan. Daong. Tung apala siniram sabing do jalo matuhani jala urupi hami nang tutiki naro ajari hami asalam hutada hami di pardalan ni ngulu nami manang bohape borakna tutu si tutu nang manggotil do hami Tuhan lumobi majakon haluaon na pinatupami tok pasu-pasu sa luruas ni huriam siya nadong di bortian ibur-ibur magodang matuhani jala luas horang ditikina di bagasan hahipason. Nang natoras na pe di bagasan hahipason. Nang akana di bagasan proses pertumbuhan. Saha tu namar sikola ditirket na tumoru saha na tumibo. Saya tabaya kahabisyo di nasida Tuhan. Pasu-pasu nang akana toras nami na tua-tua nami. Nang dia kahagalion ni pamatang nasida ala ni hatuaw nang ala ni parsahito pe. Tok-tok kami. Maparsiranggut to tua depan mo. Asa tok-tok ngali Tuhan. Dang matya dia siniroham makamonakon nasida. Asa gabi aka namonang dia ka parsirangguton na. Aksongoni akayan ako mo Tuhan akaburum. Talumo binadong di HKBP Kebayoran Gandariaon. Aka anak boru doli-doli. Naong ditikina di rohan nami song nakanatoras na douriam. Tung marumatangga maniat Tuhan. Aledak kuboto hami di dia. Nabuy tongon gabe do ngasaripe nasida. Alay hodo Tuhan na punasa ka boru do anak mi. Tung gomosu pangido hami. Sayuk ka madalan. Leho matuhan. Akan natau dongan nasida gabe dongan sa urmatua manguluyho nang patupahon akadairengan di Portibion. Aksoni alay Tuhan na mangaluluy parkarejuan unang luas madele alay parbisuhi jalajari gariada boy nasida Tuhan lebih kreatif lebih inovatif nang di partikianon. Aksoni alay Jehovah di tonga-tonga ni parhaladom dohot akaruasmu pasada ma roha nasida pasada tahina pasada nang ka pabahena do laka nasida
di sihol di rohani huriam HKBP Gandaria tung asa tipak nian adong inganan na sida marsaor, inganan na sida marminggu marsoba tuho mangajari kasuduk no poso jalanunga di iahina sida kadalat tusi mulutung pe apala ditikyon na li Tuhan gabe songon na sudati alay mololomoroham Tuhan ukapom mudo asa tung tulusi ay hodo na punasa huriami alani terpuji maho marhiti akka pabahenamu aksoni peli Tuhan wa kami ma tuadopanmu salu parhaladom nang akka keluarga nasida marhalado di tonga-tonga ni huriam HKBP Kebayoran Gandaria dangado kuria nam me Tuhan daong argado di julum ay haluan nito dido narikot situtu di adopanmu parsahalai jala pasada nasida Tuhan marmahani salu ruas di huriami asa marhitei gabe gok lasni rohai di adopanmu nang songoni di tonga-tonga ni huriam HKBP Kebayoran Gandaria las ukap rohani ruas ni huriam saluhna nang diaka ingana na marserakipe mulutung dao si pata didungdung lasida tu ingananon manang didungdung aka parhaladomi nang karuas mi alay Tuhan saitod di mima na mandungdung asa tung diharing gason lasida asa say masihol lasida Tuhan marsaor maparsaulihon jala patupahon adope nariko di tonga-tonga ni huriam atau pasu-pasu sudah ka guru sekolah minggu doa ka sekolah minggu pasu-pasu akan mangajari di remaja doa ka ruasmu di remaja na aka ruasmu na poso bulung doa akan manuturi nasida nang songoni dia ka inahan na aka ina na mabalu na tutu si tutu marpangusadiat tuho jauh-jauh tuho songon ama di ngulu nasida nang songoni aka ina nang ama pe Tuhan asa marhiti aka parpungani lam tau ma patorason haporsyaon nami nang songoni pangoloyon nami diho nang gabi pasu-pasui di tonga-tonga ni Portibion ato ngali Jehova udutan nami dope akasiulaw nami di tonga-tonga ni parmingguon nami sa darion naong dituturiho panitia laho patupahon at caraon lasoma Tuhan napasipulhon luhu nai di bagasan hatureon doho tau habadiaon di adopanmu las ni roha di hami asa marhite tung marulupolup si tutua ka panitia naong mangarangrangi doho padalaton ulaonon jala margogo nang nasida tutikin na nang rodope banguduti akka ulaon nadinggan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus tang sikko pami mangido Tuhan nang naposomon manguluhon tangi ang pangodianon alay tod di mima tuho mahubuak kami asa holi Tuhan napasikko poni marhiti-hiti asin ni rohani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita sian bukuede nomor 763 ayat sada dohot 2.
dameni debatana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus di pesta ta sadarion obukma nang di minggu ta ima minggu napa 20 hon dung Trinitatis. Nama buhali hita dinalau patupahon ulau ta sadarion laos gabi jamita di parpungwata nienet sian buku panurirang ni Jeremia bindu napa 20 siahon ayat napa jolo sahatu ayat napa pituhon ujahama tutonga-tongata tangiho kamu mah hatani debata. Odo hata ni surat na tinongos ni panurang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa aka na terbuangi dohot tu aka malim dohot tu aka panurirang dohot tu sadok bangsoi aka nong binuakon ni sini Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel dung terbuan Raja Jekonya dohot jolmana rodi aka na pinak kias aka iduk ni Juda dot Jerusalem dohot aka padehau dot padebosi sian Jerusalem. Na tinongos na tu Babel marhite sian si Eliasa anak ni si Sapan dot si Gemaria anak ni si Hilkia na si Nuru ni si Sedekia raja sian Juda. Tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninnado. Songonondo hatani Jehovah Sebaot debatan ni Israel tu saluhut naung terbuang akan nahubuakon sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu ma aka bagas laos ingani hamu. Jalapuka hamu aka porla laos panga kamu parbuina. Buat hamu ma perempuan bain jolmamu asa tumubuhon anak dot boru hamu. Paurok kamu ma anak muna jala buruk kamu ma buru muna asa tumuwon anak dot boru nasida asa sopar hamunisi jala unang moru bilangan muna ikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubaini jala tangya ko kamu ma jala tangya ko kamu nasida tu Jahoba ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu itat nima sahatna. Uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus somaldo di bagasan ngulukta dang saya sude na taharapon dang saya sude na tasakapi ro jalabui jalo otak. Niat tu sudido hita marsaulihon manang makirim akan naulina dinggan ro di tonga-tonga ni ngulukta. Tuk sodong siap kita nahya marpikir manang martangiang asa saya holan narwa ro tu dirina saya ikon holan akan adinggando alai dang boy saya sudah sahati gariada si pata naung adong di iba boy magosong ni somartona ido asa nang di bagasan parnguluat tahun masa do aka jud dot arsa ni roha pargati pasorin holan itu tu tagan ro arsak ni roha, tagan ro las ni roha. Buhado sikap ta songon halak Kristen manang songon bangso nabadia bangso ni dibata. Totu sahali ikon hot do hita di hapor siauta hot somu bauba di bagasan tu hatai. Odo naso dapot di tonga-tonga di bangso Israel manang Juda tiki dung sonang nasida ditugu-tugu debata bukas sian habuangan Mesir debata sadiri manguluon nasida debata sadiri mangalion manna sian banua gicang nalau alangon nasida tungso jadi aturaparon bangsoi ditugu-tugu jala dipaujak tu tano nanapu tano habauran susu dot situa niloba
Dan adong besa sitong na hurang. Alai buasa ikut berbuang na sida musa itu Babel. On nagabe mata sukun-sukun. Alani satu hal na pasti. Dan saya obuk na sida. Dan saya diingot bahwa na adong di tonga-tonga ni nasida. Naung pinasahat ni debata tu tonga-tonga nasida. Naung sonang muluna. Dan di parbagai songon pasu ni debata nalo sumarihon muluna sida. Saya diripu dohroa. Sude parbuena niula. Sude nasa nadong. Holan marhite-hite. Ala ni hamalon dot guguna sabing. Ilo sa gabi godang nang marlomo-lomo. Dan ketika manusia manang hajol mauton di bagasan las niroha sa sitong na umura do jol maun di bongot tu bagasan pangucunan. Akadongan tiki susah ngulu ni hajol mauta. Tiki susah bangsoy jonok do tu di bata. Saya jauh-jauh do nasida. Saya dipangidohod do asa di patuduhod de bata asin niroha jala di palua sian parhatu banoni. Laos nang songonido di parnguluata nang saharat di hati haon. Tagan suk-suk sikup pasu-pasu di hita. Apala maul dorah mendok moleate manang maka maulatehon manang bersyukur tutu hatai paling formalitas. Bahkan olo doro tu bagas joro. Olo doro tu parpungan ni halak na porsea. Olan marnida hahurangan. Olan menilai akan hurang sikop. Hal seperti ini yang menyakiti hati Tuhan. Sotong taparbaga molo sikop di nguluta itu adalah buah dari apa yang kita kerjakan sabin. Itu adalah nadi luas debata hita marna punahon. Tuhan berkenan menitipkan atau memberikan segala sesuatu yang ada kepada kita. Songot tada manang songon parbuene na taula asa pakeotai laho sumarihun guluta gelekta tarlumobi disi adong na ikon pakeota lau pasangapon tuhatai manarion nang akadongan. Itu kelihatan di ngulu si ganupari dan kita sinyalir satu sonari. Manusia itu justru akan sangat gampang jatuh dalam pencobaan ketika dia sudah terkenal, tinggi jabatannya, banyak hartanya dan sebagainya. Tidak hamuma. Kurang doaka nama ngisi aka penjara manang hotel Prodeo di sana itu adalah orang-orang yang pintar, orang-orang yang hebat dan umumnya tidak kurang makan. Lalu ucapan syukur apa yang dia lakukan selama ini? Lalu doa apa yang dia lakukan selama ini? Akadongan hatani debata nama dok. Una kamu lilu dangolo debata lian yai di sabur halak matua ido gotilonna. Ala nima muruk debata jala di luas jolmai di luas debata bangso nania sian nai nasai tidak butuh gunai naung tidak busnai sian parhato banon misiri di luas bongot tu bagasan pangucunan di bagasan parhato banon Babel imala terbelakang di Turpukon. Lalu ahado neneng dohonon nasituhuna apalagi itu pesta tahun. Agama ngakainang ruas ni hurian na niasian ni Tuhan Yesus Kristus parjolo sahali totu molo tung masa akan nasohapala tahalobohon masa juk ni roha masa parsirangan sian akan natahaholongi dot lan nasing manang agoak kita saya mahasa do dihita perasaan lungun juk rohata jala
saya itu matangis. Jala merasa gari ada gabe saya tahuhum dirita aun nama jolma no marsik no porsuk di tonga-tongani hasianganon. Songoni donang aka orang Batak kelihatannya lama seperti itu. Liling do hita songoni. Itu asa molo terus suratnya ke pangarato molo mula hita tu pangarato siap pangarato anon tu huta ai dung saya marsi sukuna kabar disukun kabar sehat do molo balik ta sukun buado kabar muna ai madah ai nama cepor suk do di sonwai enang pebinereng suk-suk rupani so sadia nani ulan wai songoni mahami sak gambo terus kan gitu macelungun do amang macelungun do pahopu iruan non mula mulak kok tadi keburuk-buruk mitu au sada ala di boto ibana baju na baru pinake kan buruk-buruk mi male tadi kon non nah pasti datung mungkin songon helana burju amang situaram lan rupani datung olo ibana mangaliat ton abit nang pinake na tu hula-hula anakan jadi marsugut leano do abit na baru tu hula-hula anakin na rupat di tadi son itu songon inang amang situ ador kan songon helana burju datung lenon nakana buruk-buruk na alai pasti ala song di son ula-ulana di pestaon manon di pasikup ibana kan gitu anggonan non si gomak nama ibana tuh kan gitu atar songon ini marah nama asa di tengah-tengah nih hidup tak ya kan alani pertanyaannya, apakah di dalam kesusahan, di dalam penderitaan kita akan terus seperti ini? Itu pertanyaan di tengah-tengah nih bangsona sedang terbuangi. Lalu debata mengalusi nasida. Itu asa di pasahat tu Jeremia hatai. Di surat tu Jeremia hatai di pasahat marhite-hite bangso Raja Nebukadnezar mandok songonon. Labatanna Allah tidak akan pernah membiarkan umatnya satu detik pun meski ketika dia sedang di dalam penghukuman. Itu asa nang dihuriata diguar itu ruhut parmahanion. Jumolo parmahanion pamicangon. Jadi di dalam pamicangon ini tetap do diparmahani debata. Tetap dohita dipermaini lapatan Tuhan tidak pernah meninggalkan kita barang satu detik pun. Alani ditunggu-tunggu majol main, ditunggu-tunggu bangsa untuk melihat kenyataan, bangun, move on, lihat faktanya, realitanya, kamu sekarang ada di sini, di Babel, kan begitu. Atau molo songon di ulang saya mengadungi be, ulang saya dipalungun dohon be, songon na nama saya, songon na tadok nakingani, sudah nani ula, dangadong, susah dia nani ula, saya terus be iba buka dang be, cukup itu untuk pura-pura bersedih atau terus bersedih. Jadi manang si isi pesyak kita na si yang suka bersedih sekarang Nats ini memanggil kita untuk bangkit. Bagi yang baru putus cinta rupanya ditinggalkan pacarnya, ya sudahlah bangkit, ganti yang hari yang baru akan ada, ya kan? Bagi pria-pria yang diputuskan oleh kekasihnya, ayo bangkit. Masih banyak wanita-wanita yang bagus, yang cantik atau yang lebih mengasihimu. Songonido nang aka gadis-gadis nang sogoni nang dihita aka yanakon molotung sai lau rohata dai nang naburju nang lau doho dan sebagainya bangkit karena tung 1000 heli pehita mengadungi mulai pagi 1 sore 1 namodom dungo muse anggo kenyataan lu ngalau be nataha holongi kan idun wai saya terus pehita mengadungi bagi yang putus cinta
terus nangis, anggo kenyataan kekasihmu, pacarmu atau siapapun itu dia sudah berlabuh ke lain hati, kan gitu. Itu yang terjadi. Alani mulut apa turpukon di ayat 4. Saulo do hata ni jauh sahabat Israel tu sawut naung terbuang akan nahwa konsian Yerusalem tu Babel. Pauli hamu maka bagasmu. Sekarang bangkitlah, buat rumahmu, ulah-ulonmu, kan hidup. Ulama porlahi, ya, jala pangan mah hasilna. Artinya adong mah hai baruon. Berubah dan perbaharuilah. Lalu buhado songon ruhut-ruhut parugamaon, ruhut-ruhut panjon tu debata. Akadungan laos di bagasan turpukon di suara dulu tu ngata di sudesi si mitanoon inganan na ding gando lau manju guarni Tuhani. Dan kalau di Jerusalem, ya kan? Di Babel joma Tuhani itu di dok ibana. Mulut apareson mungkin satu itu tanya kau kan? Di Babel Anda silakan memuji, memanggil namaku. Di Jerusalem panggil namaku, berdoa kepadaku. Di Jakarta ini juga silakan berdoa panggil namaku. Ya? Karena bumi ini adalah milik Tuhan dan Dia sudah berkati. Alani di dia pehu maringanan di sima juguar ni Tuhani. Alani move on, bangun, dan jadilah surat Kristus yang terbuka. Hai baru jalan ingot di Jerusalem doho, ya kan? Itu di son di Jerusalem atau di kanan doho Raja Tano. Anggo di Babel ne buka desar do Raja Tano. Di Toba do akau putahian manang hitaon arong na itu barong na silidung arong samosir tuat tanah hita manang Raja Tano. Anggo di son pai solat do hita pangarato. Atlong molo marsawar hita mau semakin terbuka kita tu akan nahumalianta dan merlapatan dalam rangka untuk mengejar kesejahteraan, dalam rangka untuk marsaur bersosialisasi ikon korbat tonoton jati diri dan budaya. Tiga, apalagi hapor siaun, ya kan? Apalagi imanmu tidak perlu alai didok turbukon tu hita sopar mahamu, marpinopari mahamu, artinya lebih terbuka. Asalam tambah bilangan nina porsea, asalam tambah bilangan nina porsea, naolo maka tidak gor ni Tuhan Yesus Kristus, naolo pasangapun di mata anggiat barhitei bangso na porsiai ima bangso si partangiang jala tangiang ni akan na porsiai teraplikasi di bagasan ngoluna gabe sude hong dohot bangso taruli di baritalas ni roha dot di haluan bolon itu odo na dipangido turpukon tutonga-tonga tasa dario idoasa molo tapa tarisik musaya satu ayat itu didok rikoti hamu huhut hasonangan huta habuangan muna nahubayani ya jala tangnya kok kamu nasi dan uba itu luar biasa. Atong unang buan unang tabuan haso malan naso perlu na itu ba itu so nggak perlu itu. Molo ditoba orang si patangi-tangi kita inat tahilala itu nggak di sini nggak bisa, ya kan? Molo ditoba misalnya ikon hita si parhata saut di sini nggak bisa. Itu asal di Jerusalem doho tuat Raja Tano anggo di Babel nih bukan Mesar do
Dito bado hita. Ada yang dison pai solat do atong molo songoni dang haholongat ta Jakarta salah. Mari kita mencintai Jakarta ini juga. Mari kita mencintai pemimpin kita juga. Uduk tupang gonggomi itu adalah ciri khas orang Kristen. Patuh kepada hukum, taat aturan. Dan saya buanot tapi aka hatokaron na soberlu. Alani uriana ni asian ni Tuhan Yesus ido si dapot tonota di tengah-tengah ni turpukon asa sudah hita boy bangkit bekerja dengan baik berbuat baik di tengah-tengah ni lingkungan ta asa tatanya kon na humaliang tahun kita diajak dan kita juga disuruh untuk berdoa bagi orang-orang sekeliling kita asa buah asa angget nasida roh tu jahoba dungi dohonon nasidama benarlah itu adalah anak Allah benarlah dia adalah surat Kristus yang terbuka dan mereka boleh mengatakan Yesus juru selamat dan mereka beroleh sukacita. Laos molo apalah di minggu tahun di sandok HKBP parheon ama. Nang akahama ni HKBP ikon bakit majalah move on. Unang besay tabuan hasomalan na di huta. Misalnya asehado hubereng di huta molo laubar pesta aka amado ina daku boto etiki barhalek manang katakan waktu pacaran saya rapak-rapak do dasida songon na tabu berengon alai dung sada dua anak konna ba apalai na taima parjulu dijulu amatai budi manang amatai dijulu dau ina taima ibu di uhud manugu sada dison anak konna sada dison uhud manip songonon la solo ay nawahu dua mahamion naro masih patakan itu konteksnya. Alianggo di sota bae ni iparekeli do hita. Jadi akan dikatakan adalah suami atau orang yang egois yang tidak punya pengertian. Jadi para bapak-bapak bangkitlah lakukan tugas keimananmu. Kamu adalah imam di tengah-tengah keluargamu. Berikan contoh yang baik. Nang dihita saunari di pesta tasadarion hata ni debata mando ulama jalata ulama nuang aka ulota ulahamu mapor laki di dia do perlakmu ima di aka ulaun na pinasat di batatu hita siganupari adong na di kantor adong na di pasar adong na di pertiga-tigaan dan lain sebagainya ulahamu ma jalapangak kamu buat kamu hasil naik parbui naik kalau dia bata mandok ikon ulah holomu ala dia bata mandok ikon mangulah kamu labatanna pasu ni dia bata dona niulah tangan muna jalalo asonna mahamu manggotil sian na niulah tangan munai lau pakyomu parbudarianmu laos di bagasani di sosohodo tu hita asasian pasu na pinasahat ni batatu togat-togat ta gotilot tamay buatot tamay gabi pilihan na hukus mandok moleate itu Tuhan ni jadi anggo manggotil kan apalah songono do kan otik do dang di do pesta mangaut kan lalu manggotil dong ala aik satetek nasay manetek siak kita ganup gabi pilihan mangalatap dui lau pakaian ni huria pasauton ulaon pasangapod di bata di tonga-tonga ni huria asamar sangap tuhatai jala tarulilas ni roha manang sudi hita atong pasatamu mapilahmu sian las ni rohamu midatu hatai
unang songon na di dobo, unang songon na di paksa. Alay sian ias ni roha dot burju ni rohama. Itu kesejahteraan ni turpukton. Ala di pasipul minggu tahun di bagasan kesimpulan nama dok patulucon hadu maun. Atong nalau patulucon hadu maunon, jangan sampai korbankan jati dirimu. Jangan sampai korbankan budayamu. Apalagi imanmu. Alai mangula madot tingkan. Nasora mangula unang may banamangan. Taapo hamuma naniulamu. Sian las ni roha. Jala baik kamu naong pinasupaso ni bata tuhita. Buat tamay bain pilihan tu adupan ni Tuhan lagi. Atong kurian ni Tuhan Yesus las marohata, mari kita selamat melakukan atau menabur kebaikan yang berguna untuk kemanusiaan dan juga untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Mulai di pasar Ronami di Hualia Mangpar dengan bahasa nama remahani nama dungani hami. Nunga sahat barita nauli di hami. Asanang hami di bagasan udut dot serep ni rohanami. Pasauton lomo ni roham di tunga-tunga ninggulu nami. Nang pesta nami sadari onali Tuhan. Jakon maun gabewap na hukus dia do pamuda badiai. Nama bain sangap di guar menang suderuas ni huriamon. Pasu-pasu dia kaulat na baragami. Loas manggotil sian na niula tangan na. Di bagasan las ni roha na sian ho. Amin. Mari di maita. Hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus sahat mahita tu acara na pasahaton pilihan pesta gotilon aladi hupangido hami ma amanami dohotina nami padita asa jongjong mahita di joloon amat tapadita aritonang
Amata padita pasaribu doho inang padita boris regar laho manomu-nomu pelean silua nabinuan ni ruas ni huriata. Ya. Di hamu amang padita nami, jongjong dohami dison mewakili panitia, sektor kategorial dohot mewakili huria nasare soton. Naeng pasahaton silua nami di pesta lasni roha na pinatupani huriatta sadarion. Siluaon ima parbue ni naniula nami di huta nang di balian. Takas doho boto hami na mangula dohami alai nama jadi hossa jala na masu-masu Tuhan debatado. Alani i dihamu akkana poso ni debata. Elekon hamu matu debata asa dijakkon luhut naon. Laos pangido jala elek-elek hamuma nang tutuhani tuari na nengro asa tung ditupaki debata jala di pasu-pasu saluhutna ruas dohot huriana HKBP Kebayoran Gandaryaon dapot na niluluan jupang na dijanahan ibur-ibur magodang akka danak penggeng saur matua nang akka na tua-tua. Di hamu ruas na hinaholongan itu hatta songoni nang di dongan nami huria nasa resort HKBP Kebayoranon mau liate madi debata na manosoi rohamuna pasahaton pelean tujolona tung takasdo ditada jala di hati dako kamu pasu-pasu di debata naung jinalomuna sian Tuhani alani i taruho kamuma pelean munai di bagasan olop-olop dohot las neroha. Musik.
urus mamona. Siluasian sektor nang ilmuhun yang tersuku empat pahar. Musik lanjut. Mauliatema siluasian KKBP Tridharma. Siluasian HKBP Kebayoran Baru. Nunga tabasahat pilihat tatu di bata marhiti huriana atong tangyok kamu mahata di bata namandok ale marwaso di bata mangusehon salut asi-asi na itu hamu asa sandok tuk situtu di hamu jalamar lobi-lobi hamu lau patu pahon salut ulau nadenggan toktong maingut hamu di panjon teh manifesta gotilon sadarion tu hamu mandok mau lihat mahamu di Jahuba ai partinggan basa do ibana amen jongjong maita salutna mari di maita. Saat pilit na dapat pungon tuadupan di bata martang yang mahita ali di bata manamin na di banwa gijang hodo haruruan ni salut silim-lim na dinggan dot nasauli basa na mauliutus upasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hukus di julop pasu-pasu may jala ramoti asa hubar hasyang hami pilihanon pati mulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibio uhai marohanami marhiti-hiti tordim asalam hutanda hami godang ni silele mili hami asalam irgir hami mandok mau lihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tuhan di bata amanami pardingan basa na sumurung
Narodo kami tujolom mambuan puji-pujian dot olop-olop. Mau lihat maruah nami ala di pasu-pasu ho na hula kami. Ya bejupak kami parbui sian hauma nang sian porlak. Marlas ni roha kami nuaing mangaleon sileon-leon nami na dinggan tuho. Nalau pasanga pokodo kami. Ala ni pangaramotin di kami dot di akka ulaun na hula kami. Jala malua kami di baik kosian ragam ni parmaran. Na urang tamado kami nian manjalo asini roham nagudangi. Ala jujut hulau si kami paretam. Saya si sama dosa nami, jalunang jujur pambahanan nami. Saya tugu mahami marhiti-hiti sileon-leon mi. Asalam upa-upa kami roha nasohasea. Jala uito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya buhai maroha nami marhiti-hiti todim. Asa hutada kami godang di sileon-leon mutu kami. Asalam gir-gir kami mandok mo liate itu. Saya urupi ma akan apogus dot akan adangol. Unang luas mate atu raporan manang ise nama kabiario. Saya tatap ma na halianon jala suruh pangurupi tu nasida. Saya poi makan amora na duma asa di leon tu akan ahurangan. Saya pasu-pasu mahatam tu rohanami. Ai ido hanguluan netor dinami. Saya paingot kami di ujung nilakkan kami. Asa unakolan hanguluan di tanoon hududui kami. Alai tugu-tugu mahami. Asa hupareak kami hanguluan dot artan na soolo sudah. Sile honomu tu kami. Saya pasu-pasu mana manggonggom kami. Dot panguhum rodia karaja. Asa tigor uhum nasida. Jalasa di ulahon nasida paripinatu aka ulaun nadingkat. Saya paringgas kami mula-ulaun ai patik muhiat dui asalam moru bilangan ya kana jukat jalalam tutorop nah para siroha nah pasang apako saya buan mahami siar rurah hasusaonon tulab bungbu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen ali aman amin adi banua gicang saya pinar badia maguarmu saya roma harajonmu saya saud malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gicang Leon matu kami sadarion hanguluan siapa? Sesama dosa nami songon pada sanami di dosa didongan nomor dosa tu kami. Unang kami tugian tu pangunjunan. Palu ama kami sian pangago. Pasu-pasu sian di batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana binaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodi munabi. Sudah ruas ni hurian adong di gerejon manang natungon di bagasan di tonga-tongan di bagas. Selamat marpesta gotilon mahita, selamat pesta pareon ama, selamat hari Minggu, horas malita sudina. Horas. Ya. Imam. Baik. Jadi mau lihat ma di tuhata mau lihat nang dihamuda mang dainang ala kelanjutan nih acara ibadah ima acara tortor hupangido hami tuhita sude hok majahita di hudulata. Nah hok bahita di hudulata hujung kami ma tuaka ina nami nau mempersiapkan diri laho ya patupahon acara tortor
alani waktu tiki inganan hupa saat tamima Tuhamu musik. Iya, mau liate sojo hamu di sinang, mau liate di inanami nalima, ya sangat luar biasa menurut autor-toron. Ngatung si hol rohaku mangida secara langsung tortor nihita halak Batak bentuk ebas. Alai tungguk malas ni roha di pesta gotilo sadarion. Ala niak kainata na limon na patuduhon tortor nama cayuli. Nah, saotik amanginang. Dohodok kudo mauliate tua mata ketua songoni nang tusude panitia nang tusude ruas ni huria. Naung patupahon ni tak di na terbaik kita lau pasauton ulaon pesta gotilo non. Nah, huida angka nakin sampai per Jumat 10 November 2020 di angka 140 juta 700.000 ma tunai hasil pesta gotilon. Sian anggaran si capayon 176 juta. Nah, alani ia manginang otik nahi asagok 100%. Posdo rohanami marhite tortoron ikonubaga honda padua halihonon. Sebelum tampil sianinang padita pajahitan 500.000. Manggohi si 167. 500.000 siapa untuk berapa inang? 250. Siang guru sekolah minggu catak joya mata si tua opak pahan. Siapa lagi? Saya yakin pasti bisa ini. Anggon ikuti botok kubur hutapea johudok. Di botok kubur hutapea si Emi baju itu 500.000 tepuk tangan. Emi amata luba batu semakin banyak berkat Tuhan. Berapa kira-kira dari Amang? 7 juta lama. Berapa Mang? 7 juta lama. Puji Tuhan, keluarga Lumban Batu Inang Boru Sregar 1 juta rupiah. Ngado hotisian Inang? Atau aku mau berbisik lagi sama Inang? Diizinkan, diizinkan katanya. Katanya boleh dibisikkan Mang katanya. Kira-kira berapa Inang? Berapa lagi? Kan dua-duanya kan enggak. Orang diizinkan kok. Oh, oke. Ditambah 1 juta tadi setelah berbisik dengan Inang Boru Sregar jadi 1,5 juta ya. Puji Tuhan. Saya kan lihat dulu wajah-wajah cantik. Ya. Mungkin bagi yang sudah bekerja atau mungkin ada yang terbuka hatinya supaya tercapai 100% berkat Tuhan semakin mengalir. Inang Nyonya Sinambela kali baru si Hombing pasti ada kayak bisa dibisikkan Inang. 1 juta dari keluarga Sinambela baru si Hombing. Puji Tuhan. Mungkin masih ada ini yang bisa berbisik dengan saya. Sebelum akhirnya nanti akan saya melapor lagi. Jangan dulu, Mang. Anu pehita. Siapa lagi ya? Mana lagi orangnya ini? Oh iya, si Oniel, Pak Pahan. Ngapalah hula-hulai madu ate? Keluarga Pak Pahan Inang Bintang, Pendeta Bintang, Boru Sregar, 500.000 katanya. Lanjut namang, aduh ngotik ngayon. Ya, oke. Lanjut. Andor doa amang si negolek si tiba-tiba nang udah. Oke. Kupasa sama joto mata Padita. Kupasa tong Padita dah. Lanjut omang. Saya namang Andor tambah 5 juta. Puji Tuhan. Jadi Andor be? Nggak cukup be? Ya. Sian isi mese. Sian Inang Padita Resort 1 juta.
1 juta, oke. Oke, Sian Padita Rajoki 1 juta. 1 juta. Puji Tuhan. 1 juta. Ayalana selesai honon ni amang ramlan doon sudah nasian Padita. Oke. Ang be? Selesai be. Nga 100% be. Datung gebe aci rohani amang ampilasan non. Sirip puhamudo marang nadian non. Amang ampilas sadenakin. Amang ampilas tong 1 juta. Sate ingot sada 2 tur 1 juta be. Ay tong do tu tanggurung mo pasaha to no. Oke, 1 juta. Amang TPC-an Bestur Resort 1 juta. Ada ngaci 100. 1 juta, 2 kali, 3 kali. Puji Tuhan, Horas Mahita. Mau lihat mah dia mang Padita naung patuluson marhite nagidohan dia karuas ning huriat taate. Aing amar suara tahedakin amat takatua. Situ Ernenggolan amata si Esra amang gunakin itu unang tuh kamu mah unga beta adong muse oke isanakin oke ditambah lagi keluarga Opu Bisuk 1 juta rupiah tepuk tangan. Nah baik mau lihat mah di hamu amanginang naung uka rohamu asa 100% sian anggaran Pesta Kotilon tahun 2020 ternyata sudah tercapai 100%. Puji Tuhan, tepuk tangan. Nah baik, kita saksikan terakhir tortor yang dibawakan oleh Inata yang paling cantik hari ini. Besok saya tidak tahu. Ya, nah baik, kita akan tampilkan ya seni tortor yang dibawakan oleh ibu-ibu yang tercantik hari ini. Silakan musik. Nah, mulwarong naneng mangulopi alat cara hiburan namun silakan habison baru pe marsi panganon mulyate. Mau lihat matutu hata nga sipul sude ulota jadi sonari martang yang mahita sa boy hita mars panganon martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha pardenggan basa na sumurung takka sujalohami denggan basami marhite-hite acara di Bagasan Sadarion Pesta Kotilon dot sude namalas roha ala pasupasum nanilion mi tuhami saluhut lumobima di Huriam HKBP Kebayoran Gandaria mau lihat ale Tuhan ala taka subotohami panogunogon mi ale Tuhan marhite-hite pengajaran panogunogon parmahanion uluan panditan nami amang pandita Hercules Panjaitan di Nasidah jalaboy takas mardalan dot tenggan ulaonon obartu lo moniroham jalo mayale Tuhan asa tongdo gabe puji-pujian asa ngapon di guarmu na badiai dina neng marujung ulaonon ale Tuhan tongdo neng mangalap gogo do pehami ale Tuhan marite-ite sepanganon dot si inumon na neng hupangan hami satokin nari pasu-pasu mayale Tuhan asa boy gabe hahi pason hagogon di hami lumobima lo manuruson ulonami di Bagasan Sadarion tuhodo gupasat hami saluhutna asa tongdo gawe puji-pujian hasangapon di guarmu na badiai marhite-hite Yesus Kristus Tuhan siokop kami martangnya kami tuho amin. Pinasat ma tu panitia manang parhalado hata-hatana si titi masih gopa golang-golang ma pangarahutna manang apa nih
manang saotik pe na panitia kan na pinatupa godang do pas pinasudah horas madita Himma tutu. Jadi ya kita akan dibagikan makanan tapi tidak bisa makan di dalam gereja. Nah ini tapi kita duduk aja, nanti akan dibagikan oleh panitia. Siapa yang sudah kenyang, nggak apa-apa, pulang duluan.